Ya, angkat tepi nak angkat tepi. Ka makai bihun de de chau. Ha? Apo amat ga akung ne tadi aku enda agi ngak mesan. Hmm. Oh. Tu utai. Tu kasam nama tu? Uh, pansuh ikan sultan. Apo. Tu buah Buah temedak. Tu kasam nama tu? Tu simpan ke Gulai buah getah. Oh. Ah, this one is for you. Alright. Buah dabai. Hmm. Tu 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 aja. Bihun. Oh, steady saya manuk tau. Tu nama ikan nama tu? Ikan uh, fish fillet nya. Oh, fish fillet. Oh, tu dah ikan pansuh. pansuh. Sultan Pansuh. Tu buah dabak buah dabai goreng ikan bilis. Tu buah temedak. Tu manuk tuai. Nya. Tu sup. Sup timun. Sup ila sup timun. Nya. Hai Dila. Nah. Hai. Lawa ya. Bisi telefon ni kura Dila. Ha? Bisa telefon ni kura. Ya. Oh. Dia ngena cermin celum tadai. Hmm, besai. Ngai ke bala nembiak deh. Awak tuai endar dah ku iya. Iya dejuk kurang iya. Orang ngai mai iya di bedau di kurang nama iya. Ka ngai. Au mati baru iya dua minggu asai sikit ku. Nah, uchu enda. Kitu aja nya. Oi, sigat enda iya. Nya ngena cuma tu chelum. Nah ini sikau dah deh. Ni jinat dah. Nya nya iya nemu aku enda nyuruh. Nama nya kenya. Tahun berapa dia tu? Tahun tiga. Tahun tiga. Tahun dua. Uh, siapa nama cikgu kita? Hmm, cikgu Eliani. Nah, namanya Eliani aja aja. Tahun tiga ila bertukar. Ha? Tahun tiga ila bertukar. Ya, cikgu Eliani pandai ngajar? Ya, Melayu. Nah, bisi menemu mengajar. Ada ya tarian tradisional Melayu. Ya. Oh. Mamai. Mamai. Nama ikan. Ngagai na tinduk nya. Ya. Kami tadanya Jawab kini enggau jelawan tadi. Pansuh, pansuh yang tadi nah. Ini sudah berkemar. Berkemar sudah. Ngemesan bihun aja. Ha? Makai baik. Makai makai. Dini kita makai lemai tu. Apa rumah kita apai apai enam. Rumah apai enam. Taman bawang hai. Nah. Ngahai ngahai kutai. Bawang hai. Ha? Apa mak lawa anak bujang orang Enda dikena. So kena ke enda ucau? Kena lagu ke sigat ko. Biar meh. Sia ke bala nembiak. Amai lawa panjai ke gari. Udah selesai kena. Nya kasam. Amai bau. Udah makai kusung nya kita. Tu. Buah bedabai special tau neh. Dabai hari ni tau. Dabai pedawan ditu. Oh, dabai pedawan.